Чада шу генара хьеший, шу даьхкина хазахета. Маьлхий дагахь хӀун ду теша, битти дагахь хӀун ду теша, ва вай долчу баьхкина болчу хьеший дагахь хӀун ду теша. И маржа яа Найбуьйрахь дагадогӀу сан цхьа хаза Сири, Иорданера баьхкина хьеший болуш. И ша долу халкъ Иорданера баьхкина хьеший бу бохуш, дӀахьаьдда циге, дӀадахана, со мел жима яра цу хенахь, эццахь и локхуш хезна суна дуьххьара и эшар. Ӏуьйре далой дӀабахийта, Сири далой дӀабахийта, ва вай долчу баьхкина хьеший, хаза йоӀ далой дӀабахийта. Ю бохуш, маьхьарий хьокху, гӀовва, куплет лекхна бохуш, Ӏаллай ма чӀогӀа хазахетара хьалха нахана эшар локхуш, илли олуш. Марша гӀо шу, хаза хьеший, марша гӀо шу, дика хьеший, шу даьхкина хазахета, ва дӀадоьлхуш халахета. И маржа, хаза суьйре яра и. Ма жимал яра и. Да. Къанела. Макка эвтарахь хилли вахтан. Эвтарахь йогӀуш вуьтуш хилла. Сискал лакха бах, хаза локху. ЦӀе тояр чуьрин сих чу къоьллина. ХӀей, суна ответ. А юха ца язъяхь, суна ца гира хьуна ахь яздинарг. Да, старость не радость. Спой ты, брат ты мой, ба. Ма алий къанъелла. Да, окхунна шена ала ца лаахь къанъелла. Ма ала боху къанъелла. Макка, сурт муха хийтара ала тахана суна дийнахь ду. Везан Дела, и ма хаза динера, и везан Дела, и Дала сагӀа дойла цуьнан и. Мартипа хилла сих-сих хуьлу шу, мартипа хуьлий? А, иногда хуьлу тхоьца. Хьажа лууш, мо хуьлу.